Bydd y fideo byr hwn yn dangos i chi beth fydd yn digwydd a beth i'w ddisgwyl pan fyddwn ni'n eich gwahodd chi i gael prawf sgrinio llygaid diabetig gig yng Nghymru. Os ydych chi'n 12 oed neu'n hŷn gyda diabetes math 1 neu fath 2, mae sgrinio llygaid diabetig yn addas i chi. Efallai eich bod chi'n meddwl pam mynd, os nad ydych chi wedi sylwi ar unrhyw newidiadau yn eich golwg. Mae sgrinio llygaid diabetig yn chwilio am retinopathy diabetig. Os na fydd hyn yn cael ei drin, gall achosi niwed yng nghefn eich llygaid ac achosi i chi golli eich golwg. Mae'n bosibl fod gennych chi retinopathy diabetig a'ch bod heb sylwi ar unrhyw newidiadau yn eich golwg. Mae modd trin hyn os bydd yn cael ei ganfod yn gynnar. Mae sgrinio llygaid diabetig yn arbed golwg. Eich dewis chi yw cymryd rhan mewn sgrinio. Dyma un o'r camau y gallwch chi ei gymryd i reoli eich diabetes. Bydd y llythyr yn dweud wrthych chi ble i fynd a phryd. Bydd hefyd yn dweud wrthych chi am y prawf mwyn eich helpu chi i ddeall beth yw sgrinio llygaid diabetig. Os ydych chi eisiau gwybodaeth mewn fformat arall, gallwn ni ddarparu fersiwn mewn iaith arwyddion Prydain, hawdd ei ddeall, sain, brêl a phrint bras. Os nad Cymraeg na Saesneg yw eich iaith gyntaf, mae gwasanaethau cyfieithu ar gael, neu gall aelod o'r teulu gyfieithu ar eich cyfar. Os oes angen i chi newid eich apwyntiad, rhowch wybod i ni a byddwn ni'n eich helpu i ddewis amser sy'n gyfleus i chi. Mae angen i chi wneud rhai pethau cyn dod i'ch apwyntiad. Byddwn ni'n anfon gwybodaeth atoch chi, a chofiwch ei darllen mwyn i chi wybod i ble rydych chi'n mynd. Cynlluniwch eich taith ymlaen llaw a gwneud trefniadau teithio. Mae'n bosibl y byddwch chi'n cael diferion yn eich llygaid ac na fyddwch chi'n gallu gyrru ar ôl y prawf nes y byddwch chi'n gallu gweld yn iawn eto. Os ydych chi'n defnyddio trafnidiaeth gyhoeddus, efallai y byddwch eisiau i rywun eich helpu i gyrraedd adref. Efallai y byddwch am ddod â byrbryd gyda chi, gan nad yw pob lleoliad sgrinio yn cynnig bwyd a diod. Os ydych chi'n gwisgo sbectol, dewch â hi gyda chi. Ond os mae lenses cyffwrdd sydd gennych chi fel arfer, gwisgwch eich sbectol ar gyfer yr apwyntiad. Dewch â sbectol haul i'w gwisgo, oherwydd gallai eich llygaid fod yn sensitif i olau ar ôl eich prawf sgrinio. Caniatewch hyd at awr ar gyfer eich apwyntiad. Bydd eich apwyntiad sgrinio yn cael ei gynnal mewn ysbyty, canolfan iechyd, meddygfa neu yn y gymuned sydd agosaf at eich cartref. Pan fyddwch chi'n cyrraedd eich apwyntiad, byddwn yn gwirio eich manylion personol ac yn esbonio beth fydd yn digwydd. Os oes angen cymorth arnoch chi, mae ein staff yma i'ch helpu. Ar ddechrau'r apwyntiad, byddwn yn gwirio eich golwg drwy ddarllen siart prawf. Os ydych chi'n gwisgo sbectol fel arfer, byddwn ni'n gofyn i chi ei gwisgo. Mae'n bosibl y byddwn ni'n rhoi diferion yn eich llygaid i'n helpu ni i weld cefn eich llygaid yn well. Bydd y diferion yn cymryd ychydig o amser i weithio, ac mae'n bosibl y byddwn nhw'n teimlo chydig yn anghyffyrddus. Fydd hyn ddim yn para'n hir. Yna byddwn yn gofyn i chi fynd yn ôl i'r ardal aros mwyn rhoi digon o amser i'r diferion weithio. Bydd y diferion yn gwneud eich golwg yn niwlog. Mae hyn yn golygu bod y diferion yn gweithio. Ar ôl ychydig o amser, byddwn yn gwirio unwaith eto i wneud yn siŵr eich bod yn barod i gael tynnu llun o'ch llygaid. Byddwch chi'n eistedd o flaen camera. Bydd y camera ddim yn cyffwrdd a'ch llygaid. Bydd y sgriniwr yn tynnu lluniau o gefn y ddwy lygad. Bydd fflach lachar gyflym yn ymddangos. Dim ond ychydig funudau y bydd hyn yn ei gymryd, ac ni fydd yn brifo. Dylech chi gael eich canlyniadau drwy'r post o fewn 8 wythnos. Byddwn ni'n anfon copi o'ch canlyniadau i'ch meddygfa. Bydd eich canlyniadau yn dweud wrthych chi a oes gennych retinopathy diabetig ei peidio. Does dim retinopathy diabetig ar y rhan fwyaf o bobl, a dim ond i gael eu prawf sgrinio llygaid diabetig nesaf y byddwn nhw'n cael gwahoddiad arall, fel arfer bob blwyddyn neu ddwy. Os oes gennych chi diabetes ac os ydych chi'n beichiog, byddwn ni'n eich sgrinio'n amlach yn ystod eich beichiogrwydd. Os oes gennych chi retinopathy diabetig, bydd eich llythyr yn dweud wrthych chi a oes angen i chi gael rhagor o brofion neu driniaeth.
byddwch chi'n cael apwyntiad os bydd angen i chi gael un. Cysylltwch â ni os ydych chi eisiau siarad am eich canlyniad. Mae'n bosibl y byddwch chi hefyd eisiau siarad â sefydliadau fel Diabetes UK neu'r RNIB. Mae nhw yno i'ch cefnogi chi. Os byddwch chi'n sylwi ar unrhyw newidiadau i'ch golwg cyn eich apwyntiad sgrinio llygaid diabetig nesaf, peidiwch ag aros tan yr apwyntiad hwnnw. Siaradwch a'ch optometrydd neu'ch optegydd neu'ch meddyg cyn gyntaf â phosibl. Mae rhan fwyaf o bobl sy'n cael eu gwahodd am brawf sgrinio llygaid diabetig yn dewis mynd. Mae'n rhywbeth y gallwch chi wneud i ofalu am eich golwg. Cofiwch, ewch i'ch apwyntiad sgrinio llygaid diabetig a'ch apwyntiad diabetes. Ewch at eich optegydd i gael profion llygaid yn rheolaidd. Mae sgrinio llygaid diabetig yn arbed golwg.